Masana abwino alero lolemba ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masana wano muli ndine Mphatso Tebulo poyamba nayi mitu yake. President Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ali ndikukhudzika kwambiri ndi imfa ya Lucius Banda omwe anali mlangizi wa president pa nkhani za chinyamata ndi luso. Bungwe la CADECOM lapempha alimi kuti adzipanga ulimi wakasinthasintha ndi cholinga chofuna kuchulukitsa zokolola. Ndipo munkhani za masewero nthambi ya boma yoyang'anira masewero ya Malawi National Council of Sports yalimbikitsa adindo atsopano oyendetsa mpira wa manja anamu kuti apeze ofesi pasanathe miyezi 5 ndi umodzi. President Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ali ndikukhudzika kwambiri ndi imfa ya Lucius Banda yemwe anali mlangizi wa president pa nkhani za chinyamata ndi luso. Mchikalata chomwe atulutsa, President Chakwera ndi Madam Monica Chakwera ali luso la Lucius Banda pomenyera ufulu wa anthu osauka kudzera mu nyimbo inathandizira anthu ambiri kukhala ndi chiyembekezo komanso kukwaniritsa masomphenya awo. Iwati Lucius Banda anathandiza kwambiri pomenyera ufulu wa demokrasi mdziko muno komanso polimbikitsa ulamuliro wa chilungamo komanso polankhulira anthu osauka. Chikalatachi chati mbiri yabwino ya Lucius Banda poyimbira anthu ovutika idzakumbukiridwabe mpaka kalekale. Dr. Chakwera ndi Madam Monica Chakwera atinso ntchito zachitukuko zomwe Lucius Banda anagwira ali phungu wa nyumba ya malamulo zidzakumbukiridwabe. Iwo apereka uthenga wawo wopepesa ku banja la Banda, anzawo ndi amalawi wonse mu nyengo yowawayi. Padakali pano mtolankhani wathu Simeon Boyce akuunikira za umoyo wa Lucius Banda. Malemu Lucius Banda yemwe amadziwika ndi dzina loti Soja wa Mphawi anabadwa pa 17 August mchaka cha 1970 mudzi wa Sosola ku Balaka. Iye anayamba luso lake la zoyimbayimba mchaka cha 1983 pomwe anali ndi zaka 13. Pa nthawi iye ankayimba ndi mchimwene wake Paul Banda yemwe ankatsogolera gulu loyimba la Alleluia Band. Soja Lucius Banda anachita maphunziro ake a primary ku skulu ya primary ya Mponda mboma la Balaka ndipo kenako anakachita maphunziro a zoyimbayimba mdziko la South Africa mchaka cha 1993. Kenako iye anatulutsa chimbali chake choyamba chotchedwa Son of a Poor Man chomwe chinali ndi nyimbo zotchuka monga Mabala ndi ina ya mchingerezi Get Up Stand Up. Mchaka cha 1997 atatulutsa chimbali chake chachinayi chomwe chimadziwika kuti Take Over. Soja anakhazikitsa gulu lake loyimba lotchedwa Zembani Band pofuna kusonyeza kuti wakula komanso kutukula oyimba. Bandi ya Zembani inapititsa patsogolo ntchito zoyimbayimba mdziko muno ndipo nyimbo zake kwambiri zimayankhulira anthu osauka pa mavuto osiyanasiyana omwe akukumana nawo monga azachuma, ndale komanso zachikhalidwe. Ena mwa oyimba omwe anadutsa m'manja mwa Lucius Banda nkuphatikizapo Mlaka Maliro, Lulu, Bile Kaunda ndi Wende Harawa. Malemu Lucius Banda adzakumbukiridwa kwambiri popititsa patsogolo luso la zoyimbayimba mdziko muno komanso adzakumbukiridwa ngati munthu yemwe amayankhulira osauka. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Padakali pano chipani cha United Democratic Front UDF chaperekanso chipepeso pa imfa ya Lucius Banda yemwe ankadziwika kuti Soja. Chikalata chomwe chipanichi chatulutsa chati imfa ya Lucius Banda yakhudza kwambiri dziko lino kamba ka luso lake lapamwamba. Chipanichi chati kupatula luso lake la mayimbidwe, Lucius Banda anali ndi chidwi pa chitukuko pa nthawi yomwe anali phungu wa nyumba ya malamulo. Chipani cha UDF chapepesa President Dr. Lazarus Chakwera pa imfa ya mlangizi wake komanso chipani cha UTM ndi woyimba onse. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha Malawi kuti apitirize kupempherera mtsogoleri wa dziko lino
Dr. Lazarus Chakwera komanso mayi Mary Chilima pa nthawi yomwe dziko lino likukhudza imfa ya Dr. Saulos Claus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu omwe anatisiya pa ngozi ya ndege m'nkhalango ya Chikangawa m'boma la Mzimba pa 10 June chaka chino. Dr. Usi anena izi ku mpingo wa CCAP wa Mulanje Mission komwe anakakhala nawo pamwambo wa mapemphero opempherera malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu omwe anafa pa ngozi ya ndege. Mercy Zamawa ali ndi zambiri. Moderator wa mpingo wa Mulanje Mission CCAP Mbusa Innocent Brave Chikopa polankhula pa mapempherowa anati mapempherowa achitika pofuna kukumbukira malemu Dr. Saulos Chilima yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena asanu ndi atatu omwe anamwalira pa ngozi ya ndege. Iwo anati anali wokondwa kuti Dr. Usi anaganizanso zotenga nawo mbali pa mapempherowa popempherera Chilima komanso kudzapempha Mulungu kuti awatsogolere pa udindo omwe awapatsa posachedwapa. Muulaliki wawo Mbusa Chikopa anapempha anthu kuti akhale ndi chikhulupiriro pa nthawi ya mavuto kuphatikizapo pomwe nyengo yovuta ngati yomwe dziko lino likudutsamo. M'mawu awo Senior Chief Chikumbu ya mboma la Mulanje yomwe inali nawo pa mapempherowa inati dziko lino likulira, komabe iwo afunira zabwino Dr. Usi pa udindowu mogwirizana ndi malamulo a dziko lino. Ndipo m'mawu ake Dr. Michael Usi apempha mipingo kuti ipitirize kupempherera mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso Madam Mary Chilima omwe ndi mkazi wa malemu Dr. Chilima pa nthawi yovutayi. Ndiyeno ndifuna ndinene kuti amati akapanda kuyimanga nyumba Yehova oyimanga chani? Akapanda Yehova kuyendesa nawo boma ili oliyendesa aliyendesa chani? Chabe. Ndiye ndikofunika kumapemphera. Ndinapite ku ntchitoyo ndikuvomera kuti ndikashayine kuti anati a vice president ndi zili chabe ngati ntchito zitakhali za chabe. Chofunika timpembeze Mulungu mu mzimu ndi muchoonadi. Dr. Usi anati ankakonda komanso kulemekeza malemu Dr. Chilima chifukwa chowadalira komanso kwasankha ngati wachiwiri wawo pandale. Dr. Usi akuti akudziwa kuti Amalawi amalankhula zambiri za imfayi, koma anati nkofunika kuti mpingo upitirize kupempherera ndi kumanga Malawi ndi thandizo la Mulungu. Mwapempherere a president a dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera chifukwa nakuti dziko lonse lino mavuto onse ali muziko muno chala chimaloza ndani? Iwowo. Abusa muzikhala ndi special sessions kuwapempherera mayi Chilima. Tipemphererane, tigwire ntchito moopa Mulungu. Mulanje Mission CCAP ndikomwe Dr. Usi anaphunzira skulu yawo ya primary asanawasankhe kupita ku secondary komanso ndi kumudzi kwawo. Mercy Zamawa, MBC, Mulanje. Bungwe la Catholic Development Commission in Malawi, CADECOM, likulimbikitsa alimi amboma la Kasungu kuti adzilima ulimi wakasinthasintha ndi cholinga choti adzitha kukhala ndi zokolola zochuluka komanso kupeza phindu lalikulu mu ulimi wawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Richard Kuseni atsindika kuti ulimi wakasinthasintha umathandiza mbewu kupirira komanso kuchita bwino potengera ndi kusintha kwa nyengo. Zambiri mu ripoti la Madalitso Mhango. Bungwe la CADECOM mogwirizana ndi bungwe la Oxfam anakhazikitsa ntchito yomwe cholinga chake ndi kuthandiza alimi kuti adzikolola zochuluka kudzera mu ulimi wakasinthasintha. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la CADECOM Richard Kuseni ati alimi akuyenera kudzala mbewu zopirira ndi kusintha kwa nyengo kuti adzitha kupeza phindu lochuluka mu ulimi wawo. Alimi akakhala kuti adalira mbewu imodzi kakhala kuti ndi kusintha kwa nyengo kumwe tinawo kumasiku nyengo ikasintha mwa njira ina yokomera mbewu ina iwo atalima ina zimakhala zovuta maswapo othawira. Koma akakhala kuti alima mbewu zosiyanasiyana ine kakhala kuti sinachite bwino amakhoza kupulumukira pa mbewu zinazo. Komanso mitengo ya mbewu pa msika imasinthasintha
kutheka kuti mbewu ina chaka chimenecho sinachite bwino pa msika, ndi bwino kunena kuti akhoza kugulitsanso mbewu zina kusiyana kuti akhaliretu opanda kena kalikonse. Mmodzi mwa alimi omwe apindula ndi ulimi wakasinthasintha a Gladson Banda omwe ndi membala wa gulu la Chakhala ku Chamama ati ulimi wakasinthasintha wathandiza kuti adzitha kusamalira banja lawo komanso kupeza phindu lochuluka. Zofunika kuti akupira mbewu iyo ndi mwina ufuna kuti upeze nsika, wina kuti aine makonda mbewu iyo agula ichawo, wina kuti aine simufuna chimanga nufuna chinangwa agula, wina kuti aine nufuna thochi monga lero lero panopa tsula lero nakugulitsa thochi za 50,000. Padakali pano bungwe la Kadecom likugwira ntchito ndi alimi 1500 am'madera a Chamama, Mtunthama, Chulu komanso Santhe m'boma la Kasungu. Madalitso Mhango, MBC Kasungu. Anthu amudzi omwe akukhazikitsa posachedwapa wachikuse mdera la mfumu wa Makhuwira m'boma la Chikwawa tsopano adzigwiritsa ntchito madzi aukhondo kutsatira kulandira zipangizo za madzi zomwe bungwe la Water Mission Malawi lawakonzera. Bungwe la Water Mission Malawi lakonza zipangizozo ndi ndalama zokwana 153 miliyoni kwacha potsatira pempho la khonsolo ya boma la Chikwawa. Arthur Chokoto ali ndi zambiri mu ripoti ili. Anthu okhala m'mudzi wa Chikuse m'boma la Chikwawa anakhudzidwa kwambiri ndi namondwe wa Fred pamene anakokolola nyumba zawo ndi katundu. Potsatira izi, anthu omwe anapulumuka anapempha khonsolo ya boma la Chikwawa kuti iwathandize powapezera malo ena ku Mtunda mdera lomwelo la mfumu Makhuwira. Boma linathandizapo pogula malo omwe anthu anayambapo mudzi watsopano omwe akukhala padakali pano. Poganizira kuti pa mudzi watsopano pamafunika zinthu zambiri zothandizira pa miyoyo ya anthu, akuluakulu a khonsolo ya boma la Chikwawa anapempha bungwe la Water Mission Malawi kuti lithandize kubweretsa madzi aukhondo pa malowo. Ntchito yoyika zipangizo za mtengo wapatali za madzi yatha tsopano, ndipo bungwe la Water Mission Malawi lapereka kwa anthu a mudzi wa Chikuse watsopanowo chitukuko cha madzicho. Nixon Sinyiza ndi mkulu wa bungwe la Water Mission kuno ku Malawi. Langizo limene tupereka kwa magogo afumu komanso ma group village men ndi wonse amene akugwiritsira ntchito madzi awa ndi akuti asamale project yawo, chifukwa project si ya Water Mission, si ya Compassion International amene anathandiza ndalama, koma ndiye anthu eni wake konkuno kotero kuti atengepo gawo ndithu kwambiri kuti achisamale chikutetezedwe kuchokera kwa anthu amene amafuna kuba zinthu zipangizo, komanso iwo eni wake akumwa madziwo ndi ena oyandikira akhoza kutengapo gawo kumapereka ndalama yoti azisunga ku banki kuti nthawi ina china chake zitsulo tsiku linake chikhoza kuwonongeka ndi ayenera mwachangu afikire ndalama zija akagule chitsulocho kubwezera pamalo wanthu alandire madzi aukhondo opanda kuti nthawi yayitali yoti palibe madzi. Malingana wa pampando wa khonsolo ya boma la Chikwawa, Kansala Wilson Bushi, ndi zosangalatsa kuti anthu enanso ambiri amadera ozungulira apindula nawo ndi chitukuko cha madzicho. Madzi amene engapa wandi ochuluka akhuza madera okwanira kunoko kwa Senior Chief Makhuwira. Mene anenera moja kuti no ndi 2.5 km kuchokera pano anthu amene akhoza kulandira madzi amene otaza kuti no ndi gawo lalikulu. Poyankhula atalandira chitukukocho, amfumu Makhuwira ayamika boma kamba kukhala ndi chidwi chothandiza anthu amene amasowa malo okhala powapezera malo ndi kuthandiza kuti pamalopo pakhale zinthu zofunikira. Pano mavuto analipo monga munamvera kuti anthu mwina amatha kungofukula kuti adzimwa madzi, komano pakali pano ndimweza khaliramo zinthu zili bwino kwambiri. Bungwe la Water Mission Malawi lagwira ntchito yokhazikitsa chitukuko cha madzi pa mudzi watsopano wa Chikuse ndi thandizo la ndalama zochoka ku bungwe la Compassion International komanso banja la McKinnon la ku America. Arthur Chokoto, MBC Chikwawa. Mafumu akumwanza adzudzula chipani cha Democratic Progressive DPP chifukwa cholemba kalata yopempha nyumba ya malamulo kuti alengeze kuti mayi Joyce Chitsulo ndi aphungu ena anayi si aphungu aku nyumba ya malamulo. Chipani chicho chita izi ati chifukwa choti aphunguwo aphwanya ndime 65 ya malamulo a dziko lino. Tili ndi ripoti. Pa 24 Mei chaka chino, chipani cha Democratic Progressive DPP chinalembera kalata spikala wa nyumba ya malamulo kuti alengeze kuti phungu wa dera la Kuzambwe mboma la Mwanza a Joyce Chitsulo, mayi Esther Majaza, a dera la Kumpoto mboma la Mchinji
a benedicto chambo a dera la kumpoto mboma la mangochi, a binton kuntsaira a dera la lilongwe mtsinja, komanso a owen chomanika a dera la kumpoto mboma la chikwawa kuti si aphungunso a ku nyumba ya malamulo. Chipani cha DPP chati chachita izi chifukwa aphungu asanuwo anapempha sipikala wa ku nyumba ya malamulo kuti awapase malo komwe kumakhala aphungu oyima pawokha ku nyumba ya malamuloyo, pamene ena akugwira ntchito ndi zipani zina. Chipanichi chati izi ndi zolakwika chifukwa aphunguwo anasankhidwa kudzera ku chipani cha DPP. Pakadali pano mafumu a mboma la Mwanza ati sakugwirizana ndi dongosolo la chipani cha DPP pofuna kuchotsa Mayi Joyce Chitsulo pa udindo wa phungu. M'mawu wake senior chief Nthache wati anthu a dera lake apitirizabe kukhala kumbuyo kwa Mayi Chitsulo. Ganizo limene chikupereka chipani cha DPP choti a Joyce Chitsulo asakhalenso phungu woyimirira chipani chimenecho kapena woyimirira dera lino sindikuchilandira hayi. Chifukwa cha ndikutero a Joyce Chitsulo ndiye MP mmodzi amene waonetsa chidwi pa udindo wawo, amene waonetsa kusintha dera lino la Mwanza West pa nkhani ya zitukuko zosiyanasiyana. Ndiye ife sitikugwirizana kunoko ngati ku Mwanza West ndi lingaliro limene chikunda chipani cha DPP. Ndipo senior chief Govati yati ikugwirizana ndi zoti phungu wawo asachoke pa mpando. Akanamba atifunsa ifeyo anthu amene mtenga munthu kampachika ku parliament ife iwo asadapereke ganizo limenelo iyayi. Imene tikudziwa ife chionera kuti tikiti imene adakalowera ku parliament ngati khomo lolowera ku chipani malingana mmalamulo ndi ndondomeko analoweradi zoona ku chipani cha DPP, koma ifeyo timavotera iyeyo ngati MP sitimavotera DPP. Ndipo yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno achimwemwetsitsi ati zomwe zikuchitika ku chipani cha DPP ndi zosatira zakusamvana komwe kwakhala kukuchitika kwa nthawi yayitali. Iwo ati akumvetsa za nkhawa yomwe anthu akumwanza ali nayo popeza iwo adavotera phungu yemwe amaona kuti awathandiza pa nkhani za chitukuko. Apapa sitinamve kuti wina wa anthu awalengeza kuti wachoka mu chipani cha DPP ndipo walowa mu chipani china chimene chinalipo pa nthawi imene nyumba ya malamulo ilipoyi imayamba mu chaka cha 2019. Komanso ena amene kuti atuluka chipani cha DPP iwo ndi mmene tamvera iwo anena kuti akufuna kuti awayike kumbali imene kumakhala aphungu oyima pawokha osati kuti aphungu a chipani china chake, zomwe kwa ine zikuonetsa kuti anthuwa sinde kuti akugwirizana ndi kuphwanya lamulo la section 55. Sitinakwanise kuyankhula ndi spikala wa ku nyumba ya malamulo Mayi Catherine Gotani Hara. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masana wano muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ali ndikukhudzika kwambiri ndi imfa ya Lucius Banda, mwanali mlangizi wa president pa nkhani za chinyamata ndi luso. Bungwe la Kadecom lapempha alimi kuti adzipanga ulimi wakasinthasintha ndi cholinga chofuna kuchulukitsa zokolola. Ndipo munkhani za masewero, nthambi ya boma yoyang'anira masewero ya Malawi National Council of Sports yalimbikitsa adindo atsopano oyendetsa mpira wa manja anamu kuti apeze ofesi pasanathe miyezi 5 ndi umodzi. Takulandilaninso. President wa bungwe la Sant Edigio, Profesa Marco Impaliazo, wati ndokondwa kuti dziko la Malawi linavomereza kuti bilo ya anthu achikulire ikhale lamulo. Profesa Impaliazo wati ali mchikhulupiriro kuti malamulowa athandiza kuteteza achikulire kunkhanza zomwe amawachitira ndi kuwapha, ngakhale kuwapha kumene. President wa bungwe la Sant Egidio yemwe amakhala mdziko la Italy ali kuno ku Malawi kuyendera ntchito zomwe bungweli likugwira mdziko muno. Potifa Magombo ndi mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Sant Egidio ndipo afotokoza zambiri. Bungwe la Sant Egidio pokhala limodzi mwa mabungwe mdziko muno amene amalimbikitsa ufulu wa zigogo ndi lokondwa kwambiri makamaka chifukwa cha dongosolo la boma kusayinira bilu la nkhalamba mdziko mwathu muno, zimene zikutanthauza kuti azigogo ambiri akhala otetezeka makamaka pozindikira kuti pali lamulo limene likuwateteza. Sant Egidio ndiyokonda kwambiri chifukwa chokuti limene linali ngati loto kuchokera zaka zambiri kuti
agogo mdziko muno akhale otetezedwa makamaka chifukwa cha nkhanza zimene amakumana nazo pamene amalozedwa chala ponena kuti ndi afiti. Timakhulupirira kunena kuti kukula si ufiti koma ndi mdalitso mmene Mulungu apereka kuti munthu akhale ndi moyo wautali. Chifukwa yake president athu amafotokoza kuti ndosangalala kwambiri makamakaso kuthokoza boma la Malawi chifukwa chokuti linavomereza tsopano bilu imeneyi kuti aliyense adziwe kuti nkosayenera kuchitira nkhanza munthu amene ndi wachikulire. Bungwe la National Youth Council of Malawi lapereka ndalama pafupifupi 10 million kwacha ku magulu atatu achinyamata omwe akuchita ulimi kapena kugulitsa zinthu zochokera ku ulimi kuti ziwathandize kupititsa patsogolo mabizinesi omwe akuchita m'maboma a Mzimba, Ntchisi komanso Mchinji. Bungweli lapereka ndalama zimenezi pa mapeto a mpikisano omwe anakonza mu mzinda wa Lilongwe omwe magulu asanu ndi anayi achinyamata anapatsidwa mwayi oonetsa kapena kufotokoza maplani a mabizinesi awo. Zambiri mu ripotili. Magulu asanu ndi anayi achinyamata ochokera ku Mzimba, Ntchisi komanso Mchinji anasonkhana mu mzinda wa Lilongwe komwe anali ndi mwayi opata ndalama zokwana 3.5 million kwacha yoti wathandize pa mabizinesi awo aulimi. Maguluwa amafotokoza zomwe akuchita komanso zomwe akufuna atachita kuti mabizinesi awo apite patsogolo ndi kukweza miyoyo ya achinyamata m'madera awo. Pamapeto a zonse magulu atatu omwe ndi Chimwemwe Youth Club ya ku Mzimba, Malenga Youth Club komanso Mwansangu Youth Club aku Ntchisi ndi omwe alandira 3.5 million kwacha aliyense atafotokoza zogwira mtima pamwambo umenewu. Mphatso Gondwe ndi wapampando wa Chimwemwe Youth Club omwe padakali pano akukonza mkaka komanso kofi kuchokera ku soya. Choyambirira tikagula machine oti tizipangira mkaka wa soya umenewu kuti tizikhala ndi mkaka wambiri. Ngati apapa we are using manual ndiyo kuti mkaka kumakhala ochepa. Komano tikakhala ndi mwayi wa machine tithamapanga mkaka okwanira 5000 liters per week. Komanso uchitithandiza chifukwa ifeyo ndalamazo sizoti tikangogwisa ntchito ku soya kokhaku. Timapanganso nthawi yayo kuti ngati mvula yapita panopa timapanga ulimi wa nthira kumene timalimanso tomato. Ndiyo kuti tithandiza kuti tigule machine othirira mbewu zathu kudimba. Elijah Lumbani Nkandawire ndi mmodzi wa iwo amene anapatsidwa ntchito yosankha magulu atatu oti alandire ndalama zimenezi. Taona achinyamata amene alophunzira bwino akubwera ndi maganizo ideas opambana amene no angayendesere ulimi wawo monga business. Ndipo kwa ife ngati majaji kapena ongoza ma business amenewa zinali zotivuta kuti mwa ma business 9 amene ochoka ku Ntchisi, Mchinji, Salima komanso Mzimba kuti tite kusankhapo amene ali abwino kwambiri chifukwa onse anali opambana ndithu. Koma bodo opambana sakhala onse tinenabe kusankha ma business atatu amene no anali opambana ende amene wanda amene tawasankha. Mawu ake mmodzi wa akuluakulu ku National Youth Council of Malawi Williot Lumbe wati achinyamata ali ndi kuthekera kukweza chuma komanso kusintha madera awo. N'chifukwa chake bungwe lawo likuyesetsa kupereka ndalama kwa achinyamata omwe akuchita mabizinesi. Ife ngati National Youth Council ndiudindo wathu kuonetsetsa kuti achinyamata ali ndi mwayi osiyanasiyana opeza mwayi wa ndalama zoti zathandize. Ndalama zina zimatokhala ma grant okuti singongole zimenezo ifenso tikutha kupereka ngati panopa achinyamata akupanga apply mwayi woti akhoza kulandira 10 million kwacha kuchokera ku National Youth Council. Alumbe atinso aphunzitsa achinyamata kudzera magulu awo kayendetsedwe ka business komanso zoyenera kuchita kuti katundu wawo adzichita bwino pa nsika mwa zina. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. A National Bank of Malawi ati ndiokhutira ndi momwe wena maophunzira omwe anawathandiza kuti achite zinthu za luso la makono pa sukulu ya University of Malawi UNIMA akuchitira. Malinga ndi mmodzi wa akuluakulu a banki Christopher Chilenga, mwazina achinyamatawa apanga upangiri oonetsa kuti kompyuta za mu banki zikugwira bwino ntchito komanso upangiri wina otha kuunika katenthedwe kapena kaziziridwe kamalo omwe pali ma ATM kamakhudzira kagwiridwe ntchito kamakenawo. Iwo amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pomwe ophunzirawa amafotokoza mmene maupangiri awo amagwirira ntchito. Amene otalandira ndipo tikwathokoza chifukwa cha khamala lawo limene aonetsa
kuti atha kutipasa zina ndi zina mmene ifeyo mwina tilibe mayankho malingana ndi mmene timathandizira makasitomala athu. Ngati mmene akuonetsera kuti macomputers amene timatha kugwiritsa ntchito monga mmene timadzera kuti mbanki masiku ano tikamati service, kumbuyo kwa service iko kumakhala kuli macomputers ambirimbiri. Lero akutisonyeza mmene makompyuta tingayang'anire kuti tisamakhalire mavuto ambiri tikamaseva makasitomala. Ndipo Bridget Matlesi ndi mmodzi wa ophunzirawa. Zinatitengera mawiki 5 kuti tipange implement project imeneyi, komanso ndiyodalirika munjira yokuti izapangisa ma officers amene tanazo kuti anthu amene akuyang'anira the system kuti azikapanga attend ku system jekakhaza kuti mwina ma systems ena, like we can say resource systems, akakhaza kuti apitirira pa mwezi umene anayikidwa atha kukakonzeratu system jaisanafike poti nkuonongeka. Oyimba nyimbo za uzimu akonza mwambo wa zoyimbayimba omwe cholinga chake ndi kupeza ndalama zokwana 15 miliyoni kwacha zothandizira oyimba mzawo Peter uyu Mlangeni yemwe adavulala pa ngozi ya galimoto mwezi wa Septemba chaka chatha. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe, mmodzi mwa oyimba yemwe akutsogolera chikonzerochi Norman Phiri wati Mlangeni anavulala fupa la pamsana limene akuyenera kupita ku operation kachitatu. Paul Mlowoka walemba ripotili. Malinga ndi a Norman Phiri, iwo akhala kuyesetsa kupereka thandizo kwa Mlangeni kuyambira chaka chatha pomwe adavulala pa ngozi, koma ati pano achiona cha nzeru kuti achipereke kwa Malawi kuti nawonso aonese chikondi chawo pobwera ku phwando la zoyimbayimba. Phiri wati pakufunika ndalama zokwana 15 million kwacha kuti oyimbayo apeze mwayi wa operation ya mumsana omwe anavulala pa ngozi, komanso kuti imuthandizire pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Ndikuchoka nthawi imene mpaka na pano wakhala akuvutika kwambiri mthupi, kuchipatala adamuyika zitsulo kunsanaku, adamuchotsa ayikaso dzina amuchotsanso apitanso pa operation ina, ndi taona kuti wakhala munthu amene wangokhala pamodzimodzi sakugwira ntchito. Ndi oyimba dati kuti ndingathandize bwanji popeza kamodzi koma mthandiza mkuluyu sitikwanitsa tsiku ndi tsiku. Ndi tipange show chonga chake choti ndalama ikapezeka pa showyo yonseyo ipite kwa Peter Mlangeni kuti akhoza kuyamba somo yake mwatsopano. Phiri watinso pakadali pano atolerako ndalama yokwana 850,000 kwacha, ndipo wapempha kufuna kwabwino kuti abwere poyera kuthandiza pa zokonzekera za mwambowu. Phiri watinso oyimba nyimbo zomwe sizauzimu ali olandiridwa kudzayimba nawo pa mwambowu. Oyimba osengolandiridwa asecular ngakhale kumali kuno secular ndimana ngati ngochepa kulibe koma kwambiri ndi apositive ndi a gospel atabwera ndithu chifukwa choti sitingoyang'ana kuti angokhala uzimu wokha chifukwa ndi arts pajamati music as one language chilankhulidwe cha mayimbidwe chimodzi, ndi abwere onsewo mwina ndi nyimbo za urban za secular mwina za positive onsewo ngolandiridwa ndi mwambo wawo. Oyimba akuluakulu omwe akhale nawo pa mwambowu ndi Skefa Chimoto, Great Angels Choir, Lulu, Shama Vocals, Kondwani Chirwa, komanso King James Phiri kungotchulapo chepa. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Nthambi ya boma yomwe imayang'anira masewero onse mdziko muno ya Malawi National Council of Sports yalimbikitsa adindo omwe wa kumene mu komiti yoyendetsa mpira wa manja la NAM kuti akonze nyumba yawo ndi kupeza ofesi yokhazikika pasanathe miyezi 6. Mkulu woyang'anira za malonda ku bungweli Alimbani Matola anena izi kumathero a Sabatayi mu mzinda wa Blantyre pamwambo oyika pa mpando adindo atsopanowa mu komiti ya NAM. Norbert Jameson wadza ndi zambiri mu ripotili. Amatola omwe anali mlendo olemekezeka pamwambowu anati ndokhutira ndi anthu omwe asankhidwa mu komiti yatsopanoyi chifukwa ndophunzira bwino komanso odziwa bwino ntchito yawo. Iwo alimbikitsa komiti iyi kuti iyike mfundo zopititsa patsogolo masewerowa. Timalimbikitsa kuti muli ndi golide m'manja mwanumu, koma chimene chikufunika nkungoti akonze nyumba
ndi namba 1 taawuza kuti mwina pasanathe miyezi 6 akhale ndi maofesi okhazikika alembeko anthu kumeneko anthu akamapanga mamiting aziti apita ku ofesi ya Netball Association of Malawi pachizungu amati secretariat. Zimenezo talimbikitsa kuti ngati council ife tiyenda nawo ndipo tionetsetsa kuti chimenechi akwaniritse. Talimbikitsanso kunena kuti awonjezere ukadaulo kwa oyimbira komanso makochi. Wapampando wa komiti yatsopanoyi Mai Vitumbiko Gubuduza wati ayikakale ndondomeko zingapo zofuna kupititsa patsogolo masewerowa. Tina kamba za ndondomeko 5 zimene tikufuna kuti tipange focus chaka ichichi. Kunena kuti tikamafika kuti tikufika chaka chamawa tikhale titapanga implement zinthu zingapo zimene tikuona kuti zitha kupangisa kuti netball ipite patsogolo. Ndemwa izo ndizokhuzana ndi ndondomeko yakawerengeredwe ka ndalama kunena kuti ikupitidwa munjira zoyenereka komanso zinthu zokhuzana ndi grassroots development imene tikuona kuti ndimene sinafike pa potential imene ingafike. Pali zinthu zokhuzana ndi ma competition amene mwakambaja ngati ma national league. Mwezi watha bungwe la Malawi National Council of Sports linasankha komiti ngati yongogwirizira maudindo pamene komiti yonse yoyendetsa bungweli inatula pansi maudindo awo. Komiti yatsopanoyi igwira ntchito mpaka chaka chamawa pomwe chisankho chidzachitike. Norbert Jameson, MBC Sport. Nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana ano koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ali ndokhudzika kwambiri ndi imfa ya Lucius Banda mwana mlangizi wa president pa nkhani za chinyamata ndi luso. Bungwe la Kadecom lapempha alimi kuti adzipanga ulimi wakasinthasintha ndi cholinga chofuna kuchulukitsa zokolola. Ndipo nkhani za masewero nthambi ya boma yoyang'anira masewero ya Malawi National Council of Sports yalimbikitsa adindo atsopano oyendetsa mpira wa manja anamu kuti apeze ofesi pasanathe miyezi 5 ndi umodzi. Pezani nkhanizi pa masamba athu a internet mbc.mw kapena pa Facebook MBC Digital kapena X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Masana abwino.